Mipum siarnak 33. Izipt in Moab tiang. Israel mi pawl Izipt ram in an suak ih Moses le Aaron ho in an riahnak hmun ih hmin pawl cu a tanglam pawl hi an si. Bawipa ih thupeknak bangtukin Moses in an riahhmun pawl ih hmin cu a sangsang in a ngan. Israel mi pawl Izipt ram in an suak kum thla hmaisa bik ni 15 ni a hmaisa bik Lantak puai ih thaisun ah Izipt ram ihsin an suak. Bawipa ih humhimnak in Rameses khuapi in an pok. Bawipa ih thatmi an fapa upa bik pawl an phum ih a buai rerotu Izipt misenpi ih hmuhngah ah Israel mi pawl cu an suak luai lo. Hi bangtuk a si ruangah Bawipa cu Izipt ih khuazing pawl hnakin a cak sawn ti cu Bawipa amah in fiangte in a langter a si. Israel mi pawl cu Rameses in an suak ih Sukkoth ah riahhmun an tuah. Sukkoth in an suak ih hramlak nelrawn kiang ih ummi Etham ah riahhmun an tuah. Etham in an suak ih Baal Zefon in nisuahnak lam ih ummi Pi-hahiroth lam ah an kir ih Migdol kiangah riahhmun an tuah. Pi-hahiroth in an suak ih Tipi Sen an tan hnuah Etham nelrawn ramṭhing an thleng. Cuih nelrawn ramṭhing ah ni thum sung an feh ih Marah ah riahhmun an tuah. Marah in an suak ih Elim ah riahhmun an tuah. Elim ah cerhti hmun 12 a um ih ṭhuhfau kung 70 khal a um. Elim in an suak ih Tipi Sen tikhel kiangah riahhmun an tuah. Cutawkin an suak ih Sin nelrawn ramṭhing ah riahhmun an tuah. Sin nelrawn ramṭhing in an suak ih Dofka ah riahhmun an tuah. Dofka in an suak ih Alush ah riahhmun an tuah. Alush in an suak ih Refidim ah riahhmun an tuah. Refidim ahcun misenpi hrang tidai in ding a um lo. Refidim in an suak ih Sinai nelrawn ramṭhing ah riahhmun an tuah. Sinai nelrawn ramṭhing in an suak ih Kibroth Hattaavah ah riahhmun an tuah. Kibroth Hattaavah in an suak ih Hazeroth ah riahhmun an tuah. Hazeroth in an suak ih Rithmah ah riahhmun an tuah. Rithmah ah an suak ih Rimmon Perez ah riahhmun an tuah. Rimmon Perez in an suak ih Libnah ah riahhmun an tuah. Libnah in an suak ih Rasan ah riahhmun an tuah. Rasan in an suak ih Kehelathan ah riahhmun an tuah. Kehelathan in an suak ih Shefer tlang ah riahhmun an tuah. Shefer tlang in an suak ih Haradah ah riahhmun an tuah. Haradah in an suak ih Makhelat ah riahhmun an tuah. Makhelah in an suak ih Tahat ah riahhmun an tuah. Tahat in an suak ih Terah ah riahhmun an tuah. Terah in an suak ih Mitkah ah riahhmun an tuah. Mitkah in an suak ih Hashmonah ah riahhmun an tuah. Hashmonah in an suak ih Moseroth ah riahhmun an tuah. Moseroth in an suak ih Bene Jaakan ah riahhmun an tuah. Bene Jaakan in an suak ih Hor Haggidgad ah riahhmun an tuah. Hor Haggidgad in an suak ih Jotbathah ah riahhmun an tuah. Jotbathah in an suak ih Abronah ah riahhmun an tuah. Abronah in an suak ih Ezion Geber ah riahhmun an tuah. Ezion Geber in an suak ih Zin nelrawn ramṭhing ah riahhmun an tuah. Zin cu Kadesh ti a si. Zin nelrawn ramṭhing in an suak ih Edom ram kiangte Hor tlang ah riahhmun an tuah. Bawipa ih thupeknak bangtukin puithiam Aaron cu Hor tlang ah a kai ih Izipt ram ihsin Israel mi pawl an suaknak kum 40 kum thla nganak ni hmaisa bik ni ah a thi. Aaron cu a kum 123 a ti ah Hor tlang ah cun a thi a si. Cun thlanglam Kanaan ram ih a ummi siangpahrang Arad in Israel mi pawl an ra ti kha a thei. Hor tlang in an suak ih Zalmonah ah riahhmun an tuah. Zalmonah in an suak ih Punon ah riahhmun an tuah. Punon in an suak ih Oboth ah riahhmun an tuah. Oboth in an suak ih Moab ram Iye Abarim ah riahhmun an tuah. Iye-abarim in an suak ih Dibon-gad ah riahhmun an tuah. Dibon-gad in an suak ih Almon-diblathaim ah riahhmun an tuah. Almon-diblathaim in an suak ih Nebo tlang kiang Abarim tlang ah riahhmun an tuah. Abarim tlang in an suak ih Beth-jesimoth le Akasia phairawn karlak Jeriko zawng Jordan tiva ral Moab hmunrawn ah riahhmun an tuah. Jordan tan hlan an thlun ding thupekmi. Jeriko khua zawn Jordan tiva khatlam ral Moab hmunrawn ahcun Bawipa in Moses hnenah Israel mi pawl hrangah daan a pek. Jordan tiva nan tan in Kanaan ram nan lut tikah ram sung ih a ummi miphun pawl cu nan dawi thluh hai ding. Lungto in siseh, thir in siseh, milem an tuahmi hmuahhmuah le an khuavang biaknak hmuahhmuah cu nan siatsuah thluh pei. An ram cu nan luah pei ih cunah nan um pei, ziangahtile nan umnak dingah ka lo pe zo a si. Kanaan ram cu nan ham le nan hrin sungah camcawhfung zukin nan zem aw pei ih hrin tam deuh pawl cu ram tum deuh, hrin mal deuh pawl cu ram fate deuh tiin nan zem pei. Camcawhfung zukin an zemmi ram cu a zuktu in a co tata ding. Sikhalsehla ram sungih a rak ummi pawl nan dawisuak hai lo a si ahcun, nan lakih a tangmi pawl cu nan hrangah mit sungih hnawm bangtuk le nan hnak sungih mi suntu hling bangtukin hnaihnoktu le harnak a lo petu an si ding ih nan umnak kipah a lo do ringringtu an si ding. Nan dawisuak lo a si ahcun anmah siatsuah thluh ding ka tum vekin nanmah khal ka lo siatsuah thluh hai ding a si, a ti. Mipum siarnak a tumpi 33.